saksana askana ibu angalap dinaratul muli dileken sajaroning kundang azab paranti dileken ing cacang kekan niraka putra Waris amos aram datang engkang siwi aduh anak sunat maji wa amung sia gusti terangin kasirian dari ganti lani ngati ya gusti ngokas inson pamasir jalami dana desa mawisarira ada mau kendiri lana pacuan nyok sira kasengiting sukumat jati sentolo kodel amatur ari saya nong kami angarat padaning ren ibu kelapangit kami buang ngeras pasurian moza semua tangis ya gusti anak isun sunam titip papaning widi seatu kodir amadar sila lampe ariri anggang kokoja tambalan susahin nalapi kami buat kurangan tercewanin kami lari sampai karena putra kami buat tinggiring tanpa katinuk ingat-ingat anggat nananekan bibi sedolo koderapan sampun las kue kampenuni kepanggil lawan kopi lah punika kang tinuturi arzain pada badan kopi lakan tinut wingkin usan malikeng ibu kalintang dengan ngapekari sapatilah kangamputan kembali kaki saksana salinkan wana ucatilah sing awin amnu sirning kalbu datang kawadil nati ingat banyana nisanora aning lismali maring saking wadana nisun tekan inakair nangan namalik kami bosana syakal qadim wasberapa hingga zaman dan ngalika syakal qadim makna isun tumingan ing arasawi mangkan isun ang tetemu lawan okan nungang maji wong larang akasawina kapiku sunang tingali pada megang kopilah uli ingkang sunang tutuli sagai kopilah sama pun naratane sedayan kini dagangan pisan sekata musdin nyerahi dan pegalakang sami dakang sami nunggang tolang kutub rabbani wal arfi samadani Allah